seni ne hale soktuğunu görüyorsun değil mi? Ya anne, lütfen. Ya senin de kızın olsaydı? Ya kızı çok zor duruma düşürdün babasının gözünde. Anne böyle, o da düşmeseymiş zor duruma. Kızın bir günahı yok ki. Evlenme teklif edeceğimi bilmiyordu. Bir de babasının gözünün önünde. Yani sen kararlısın öyle mi? Evet baba, kararlıyım. Ayşen benim hayallerimde kız. Ben onu bırakmak istemiyorum. Yani sen onu çok iyi tanıdın. O senin hayallerindeki kız öyle mi? Evet. Ömer, Ömer, Peki. Kabul. Ne kabul? Kabul. Yarın gidip isteyelim kızı. Çıldırdı. Sonunda çıldırttın babanı. Baba, sen ciddi misin? Evet oğlum, son derece ciddiyim. Yarın gidip kızı istiyoruz. Aileler tanışsın, karşılıklı oturup konuşalım, anlaşalım. Ya sen beni öldürmek mi istiyorsun? Hayatım, bak oğlumuz bu kadar direndiğine göre herhalde bir bildiği vardır değil mi? Yani daha fazla karşı duramayız bu işe. Bir daha fazla dayanamayacağım ben. Al şunu al. Dayanacağız hayatım, dayanacağız. Hep birlikte bekleyeceğiz, göreceğiz. Ne demiş Nasrettin Hoca göle maya çalarken? Ya tutarsa? Ya tutarsa? Baba sağ ol. Sağ ol baba. Beni böyle seveceksen. Ne yazacağım ki? Öyle çok özledim ki seni şimdiden. İçim üşüdü. Be, bu ne ya? Sil kızım sil. Göreceksen girme ömrüme, girme gönlüme. Ne dertliymiş bu diyecek. Sana bir sürprizim var. Ama şimdi değil, yarını bekle. Seni çok seviyorum. Daima da seveceğim. Bu diyeceksen. Sen dert nedir, ne bilir. Bırak şu telefonu be. Olmayacak duaya amin demeyi de kes. Uyu. Zıbar. Sen meleksin.